Wangalizi watukufu wahe Laksale Live. Leo ndo usiku ikao Saidina Rais waswili hunu mdjini Bangokoni. Haizo wakazi wa mdjini Bangokoni ho ujimlifu wahao wahimi imara, wahimi pvadzima, ili wonesa ye hishima, ili wonesa ye accueil, ili wonesa upvadzima wahao na Azali Assoumani. Haizo ngariwonao ye namna ikao ndo omdji mtukufu wa Bangokoni warenga ze dhwamana zahao, ngariwonao ye mapicha, ye namna ikao ndo rienshio, inde ye commune ya Sembeno Laksale, mahalani ikao, au nde djera ikao ngarienshio ye makati yanu. Ngariwonao wakazi watukufu wa Bangokoni, hi namna ikao ndo wadjihundrao. Namna ikao ndo wadjihundrao usiku wa leo inu. Pvanu ndo pvo shido sha Mbwani, mahalani ikao e place ntukufu ibakishia udjorenga e mhuu wahe daula. Haizo nde accueil ya mwando, ngariwonao la banderole mbali na mbali ikao ndo zaalamishiwa harumwa mdji mtukufu unu, ili ushinda wafanye accueil pvanda mwana, ili ushinda wafanye accueil pvanda mwana, accueil ikao ngirasmishihao no mdungano wahe e sirikali, no mdungano wahe sirikali nana e madhwamana waho mdji mtukufu wa Bangokoni. Zi banderole ikao ndo riziwonao, be ngwa ngazi hau haku, ngazirasmishao haku haku, ula mdungano wahatru ne mhuu wahe daula. Haizo wakazi wa mdjini Bangokoni, la shaka fihi, wadjirasmishi ha undro ili ushinda walahiki ye mhuu wahe daula Azali Assoumani. Haizo wangalizi ikao ngamnangalia harumwa ze réseaux sociaux, ndo mdji mtukufu wa Bangokoni, mdji ikao usiku wa leo rimwambia nuka ngwalahikio ye mhuu wahe daula. Zana zindji au hazi zindji ndo zifanyishihao mdji mtukufu unu. Haizo ngaridjo henda na umonesani ila place ikao ndo rienshio ye makati yanu. Ngariwonao mazababi, ngapvo warema ze costume zahao, ngapvo warema shati djeu nana siri ndzidu. Ngariwaswili harumwa ye maranya wanu ili riwaswali mbapvi, kabla ridjandja harumwa zila hazi zahao. Ili wasuali mbapvi, namna ikao ndo upvezo wa matso wahao ulio ha daraja ho usiku wa leo. Apvo yadjo karibise mwananyasi. Ngarono shababi tso, ngarimkaribisa harumwa ze mimbari zahatru, rimsuali mbapvi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, kwezi, ritwandza ridjuwe le dzina lahaho, ili na urambia, hauka ngarono haiba usiku wa leo harumwa mdji mtukufu wa Bangokoni, ye inu Eid el Mubarak, eshinu hindri usiku wa leo. Handani, mparwa Abdou Said Hamidou, djula le dzina la Travail. Mdjini Bangokoni usiku wa leo, kartsina Eid. Kartsina Eid. Ngasina mdjeni, uridjilio usiku wa leo mdjini hunu, Monsieur le Président Azali Assoumani, udjo mdjini hatru hunu leo yadja swali djumwa hunu, nde mana wona wandru wakaza ze banderole izo, ndapvo président adjo hunu kwezi. Naam, nyi mazababi, au nyi wakazi wa Bangokoni, omdji wahe raisi hunu mdjini, mdjipanga namnadje? Est-ce que mazababi wontsi pia ngwao itifaki, eka pvatsi katra, eka tsuka pvatsi kutru, wadzadze pia, ani mrengeze ndrongoo zinu namnadje kwezi? Non, marahaba, monsieur le journaliste, ngamdjuao ukaya wo président wahe Komori ngudjo hunu. Na inamna liyo, wandru wontsi pia kwatsitsongwandza. Sha, awe amba ngudjo Bangwa Kuni, si wandru pvoko rangu hale sidjo renga mdjeni. Apvo, si ngaritsingo, rutsoto wa endi nyo kaetsi président sha ye mdjeni udjo Bangwa Kuni. Apvo, yadjo Bangwa Kuni ya mdjeni, sha si, Bangwa Kuni sidjo renga mdjeni. Apvo karina udjuwa ridja do tafaki kaya, oimbu kadha, oimbu kadha, yeni udjo Bangwa Kuni, eka ye mdjeni, sili makibangwa rimrenge ndro, hadjibiwa, hahisi ukaya hadjo hawo. Shukran. Marahaba mendji. Wakati unu angalizi ngarimwonesao ne namna ikao ndo zihazi zifanyishiha omdjini hunu. Ngeridje ridunge heze swana zontsi pia. Ngasi pva nshindoni wakati ngarendao usiha omahala nikao Saidina Rais ngudjo kwenda na uvira. Rimwoneseni heli ze ndrongoo za rahatsi hano ndrongoo. Wakati unu ngarisihao Zambwani ili waswili harumwa msihiri mtukufu wa Djumwa. Riwone he namna ikao ndeze ndrongoo za rasimishiha ili ushinda ridjuwe habari zaidi. Wangalizi watukufu wahe Lakisale Live. Lakisale Live. Ngasi pvanu djumwa mwonesani enamna ikao nde azma yarengwa usiku wa leo. Ndeze azma zarengwa usiku wa leo, ha ulahiki ye mhuu wahe daula. Ngarono banderoli tsera redje tsengeleya, ngirambiya ukaya. E banderoli ngirambiya ukaya la ville de Bangwa Kuni est derrière le plan Comores Émergence. Ngarona e banderoli ikao nde yandzihwa yapvo. Ndo mtukufu, ndo mdji mtukufu wa Bangwa Kuni. Waonese banderoli he namna iyo. Si harumwa omnda rilapvo shindoni risi hunu Tsaleni wakati unu. Tsaleni Maluka. Ngarendao na usiha mbapvi harumwa endziya ya waswili msihiri wa Djumwa mahala nikao Saidina Rais ngudjo kahenda na hupvira ili waswili harumwa msihiri mtukufu wa Djumwa. Haizo, ngarangaliyao he namna ikao ndo wakazi wahimiza ze ndrongoo zinu ndrongoo. Enamna ikao ndo wakazi warenga ze ndrongoo zinu he manyo ya sina, ili utukuza omdjo mtukufu wahe mhuu wahe daula, mheshimiwa Rais Azali Assoumani. Haizo, ngarimparao ni hanyu ntsi pia, rike pvadzima, rifungane matsa, ili udunga ana kwa ana ematangazo yahe Lakisale Live, ridjuwe windji wa maelezo, ridjuwone omdjo wahe mhuu wahe daula hunu mdjini, riwone rienshi, engu rambiyoje, engu djoka ufanyaje. E Lakisale Live ngwa pvadzima nanyi, rangu nde makati yanu hata mpaka emhuu wahe daula yadje yarohe harumwa mdji mtukufu wa Bangwa Kuni. Ngaritsengeleo pvahanu ikao ndo ripvirao, nde landzi ikao rimwonesani ukaya emhuu wahe daula ngudjo kahenda na hupvira, hawaswili harumwa msihiri mtukufu wa Bangwa Kuni. Wangalizi watukufu wahe Lakisale Live, ndo mwonesani he daraja ikao ngarienshi makati yanu, ndo ukaya usiku wa leo Djumwa, ngarendo ralahiki, au ngaridjo ko lahiki, emhuu wahe daula, Azali Assoumani, ngarono zila banderoli ikao ngazina handzihwa, he namna ikao ndo zandzishiha, tsaizo ngaronao la jeunesse de Bangwa Kuni pour un soutien indéfectible au président Azali Assoumani. Tsaiyo ngaronao. Namna ikao nde mandzishi yandzishiha yapvo, shukran. Ngariwaswilio harumwa ila ndziya nyi tukufu, ili waswili harumwa msihiri mtukufu wa Bangwa Kuni, msihiri ikao ngarendo ralahiki emhuu wahe daula. Wangalizi, ngarendo ramwonesani, kabla ridjaswili msihirini, bari profite rimwoneseni mbapvi, namna ikao ndo msihiri mtukufu wa Bangwa Kuni. Ndo pvahanu ikao, ndo msihiri ikao emhuu wahe daula ngudjo kahenda na uswalia. Msihiri ikao si uswalia Djumwa hasontsi pia pvanu ngaronao emadhwamana wahe hifadhwi yahatru, kama laada wasa waswili, ili urasmisha, ili utsuja, ili uvérifier, kalaada, wakati hama nda unu hazi hama nda zinu, yo wajibu wawaswili pvahanu hama nda pvanu, ili idje walahiki emhuu wahe daula, wazitunde hendo nkuu. Apvenge undo msihiri mtukufu, wakazi wa Bangwa Kuni walekeza emhuu wahe daula, au msihiri ikao si uswalia, kalaada, Haizo ngariwonao, risa riwaswili pvala msihiri dju ikao, wakazi wa Bangwa Kuu hwenda na uswali djumwa, haizo siku ya leo ngwalahikiwo ye mhuu wahe daula. Marahaba mendji, ngariwonao ila nde hifadhwi, ila nde hifadhwi. Wesa waswili pvanu hama nda pvanu ili udji entraîner namna wadjoka urenga ye mhuu wahe daula. Shukran. Haizo wangalizi mrangalie makati yanu pvwamba ukaya ye mhuu wahe daula usiku wa leo harenge azma ne buswara ili udja lahiki omdji mtukufu mwananyao, na ndo mdji mtukufu wa Bangwa Kuu. Haizo usiku wa leo rimwonesa ukaya kapvatsi mpvetseyo, kapvatsi mdisouzi, ha ukaya usiku wa leo urengwa he ndro nkuu. Shukran. Ngaredjeyo mahala nikao ndo rakaya wangalizi ikao mridungao ngayo ha ngayo. Risa rimonesani he namna ikao ye hishima. Rimonesani ye juhudi. Rimonesani ze dhwamana ikao wa Bangwa Kuu wende na uzirenga usiku wa leo. Ili ushinda warenge mhuu wahe daula. Ye mhuu wahe daula, woyi nde mfaume, karamba nde mhuu, woyi nde mfaume wahe daula, rarandza rakaridjandza. Apvenge he hishima yaho usiku wa leo Bangwa Kuu wathamani waswali pvadzima ndawo ne mhuu wahe daula, izo tsi ndrongoo ikao zipvembenuha, izo tsi ndrongoo ikao ziruhulwa, sha izo ndrongoo ikao zo wadjibu omdji wa Bangwa Kuu wamtukuze, yo wadjibu omdji wa Bangwa Kuu warenge mdjeni, kwayadjo hamba dhwamana wahatru sontsi pia, na nde mhuu wahe daula Azali Assoumani. Shukran. Hauroha mbapvi hama nduwo rionese, riwahi mbapvi ye bahati nu wangalizi, si warumishi wa Luxel Live, ngarikusudio mnikani ye barnamaji yahatru, ili ridje rishinde ridodungana nanyi wakati hata wakati. Ridjo omba he makati rendao, ze djumwa, insha Allahu, ridodunga tilawa za Qur'an, pvo saa 2 hwenda saa 3 za trasi. Eka riwaswili usiku wa mfumbili, harumwa saa ya 7 hwenda saa 8 za mtsana, ngaridjo dodunga mpango wa malezi, ando malezi yaho wana. Ngaridjo dodunga mpango wahe malezi yaho wana hena mfumbili. Wadjau, e programu ikao Luxel Live ngweteo ndziani makati yanu yatru si nanyi, edjo ka ngena anniversaire yahe mwana hahe, au waye waye, au mbaba, au mbaba, parce que na mndru ngena anniversaire yahahe. Anniversaire tsi shuti mna mwana basi. E Luxel Live ngwao tayari, ngwadjo hipvitsa en live. Ngwadjo hipvitsa en live ye anniversaire iyo. Haizo, wangalizi ikao ngamrangaliyao, nyi mlio Manga, nyi mlio pvanu Ngazidja, nyi mlio Mwali, nyi mlio Ndzuwani, e Luxel Live ngwao tayari, ngwao tayari wamrumishiheni hena ndrongoo tsoka yontsi. Izo mengoni mwa ze programu ikao wazitria ndziani, baada zi actualité mbali na mbali. Sha iyo programu ikao sa wazihantsi, umpango wa malezi, na umpango wa tilawa haina djumwa, ngaridjo dopvitsa e tilawa iyo, ili rishinde, owandru ikao ngamrangalia, orisibaki harimwa fani ndzima, basi, sha ridjo ke Luxel Live, watsanganya, watsamba zizo ndrongoo zontsi pia, ili washinde wake wonanyi, insha Allah. Haizo, rimwesa nukaya hunda hula Traleni, Maluka, risa riwaswili. Ngaredjeyo pvala Shindoni, ili uheya za dju mahala nikao ze hazi ngazendeleao. Ze hazi ngazendeleao, karitsu mba nafasi. E Luxel Live ngwao tayari wamunishiyeni. Hena swana, haina mba ndrongoo, be ngwa upepvo, udjo uraho mdjini Bangwa Kuu, she Luxel Live ngwao tayari wamunishiyeni, nyi mtsio ho mdjini, nyi mlio Manga, nyi mlio pva Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, e Luxel Live, nyi mrumia Facebook, ngamdjo hiparisa, pvatsina hata mba taabu itsoka yontsi. Shukran, shukran, ngarimparaoni ha windji, mparticipe harumwa e page yahatru Luxel Live, ngamdjo djuwa zindji, mwone zindji zizuhao harumwa le bavu kamili, harumwa le bavu kamili. Wadjau ngarimlansoni mpango ikao ngaridjo do utria ndziani wadjau, haina mfumbili wadjau. Ngarombo Mungu, rido ndjia ho midjini, au hena djumwa afwan, rido ndjia ho midjini, harumwa e Sembenuwa, au harumwa e midji yontsi, rido enda redjuwa ze tarehi zahe midji. Rido enda redjuwa ze tarehi zahe midji. Ngwe mwe mipango ikao ritria ndziani, e makati yanu. Risa redjei pva Nshindoni. Redjei pva Nshindoni, ngaronao e drapeau. Ngaronao e drapeau yahe daula. Kao nge pepeyao hakuu hakuu. Nge pepeyao hakuu hakuu e drapeau yahe daula. Ngarionao. Pvanda pva Nshindoni. Haizo e drapeau yahe daula nge pepeyao kiasi utosha, ngarionao. Tsayo. Ngarionao. Djau ngaronao e sécurité. E sécurité, se djihantsi, au ngaronao makati yanu. Edaona urwaria. Ngaridjo tsengelea mbapvi wangalizi, rende raone e mhuu wahe daula udjo hake, udjo ko accueilladje. E mhuu wahe daula udjo ko accueilladje. Ngaritsengeleao ili waswili o mahalani ikao zihazi panda mwana ngazidaona fanyishiha. Zihazi panda mwana ngazidaona fanyishiha. E mhuu wahe daula yadje yarengwa namna ndjema. Riombe Mungu, iyo, rifurahi rasiraye, rifurahi rasiraye. Izo ndo dua ikao ngariombao, si wakazi wa Bangwa Kuni, si Laksa Live wadjau ngariombeyao, e hawa inu ipvire bardan wa salaman, ike bardan wa salama. Haizo, ngaridjo ukaya wababa, wadzadze, nana mashababi na mashababa wontsi, wahuzamu. Usiku wa leo wahuzamu. Tsi mbondzi ndzima, sha mbondzi mbili usiku wa leo, ili urenga omhono wa furaha unu, omhono wa bashasha unu, ha urenga emhuu wahe daula hindru nkuu. Ngaronao emakadre wahatru usiku wa leo, ngwao mpia kwa mpia. Wo nana wala wandru ikao, wo ulala mdji mhuu, wamwamini ukaya, he djirma yontsi, he djirma yontsi usiku wa leo, iwabahatisha wakaye ndro, iwabahatisha wakaye ndro harumwa mdji unu, kapvatsi mpulo barini, kapvatsi mbembenuho, sha yo wadjibu siku hama leo, rihime imara, rihime heze djitihadi zahatru, ili wona efuraha inu, ili urenga emdjeni mtukufu, ili urenga emhuu wahe daula, oyakaya usiku wa leo, hatamani yadje yaswali edjumwa pvadzima ndasi naye. Haizo, ehishima ranikiwao inu, la shaka fihi, rirenge pvatsu he midru ne mihono, oyakaya emhuu wahe daula, hatamani mengoni mwa midji yahe Komori, hatamani omdji mtukufu wa Bangwa Kuni yadje yaswali pvadzima ndaye nao. Wangalizi, rimwambe nuka ngaritsengeleyao, rimwoneseni hina mnikao, ndo zihazi zifanyishihao usiku wa leo. Rika pvala shindoni sha Mbwani, mahala nikao ndo place publique yahantsishiwa, au yarasmishiwa, idje i accueillir emhuu wahe edaula. Wadjibu, ridi ritsengele mbapvi, rimwoneseni ze ndziya ikao ndo zarasmishiwa wadjau, emhuu wahe daula yadjoka uzidunga hawaswili harumwa omsiri mtukufu wa djumwa. Rimwonesani zo hata riwaswili pvo msiri dju mwono, nana mwono ka ehifadhwi, ehifadhwi kalada isa iwaswili, ehifadhwi kalada isa iwaswili. Na wesa watsengela pvo msiri dju wa djumwa ili ukontrole ze ndrongoo zinu zontsi pia. Yo wadjibu. Yo wadjibu. Hifadhwi hama nda inu iwaswili pvahanu hama nda apvo. Yo wadjibu ehifadhwi itsengele pvahanu hama nda apvo ili wende wakontrole emhuu wahe daula ukao tsi dami nawe. Sha eka emhuu wahe daula ngwaswili pvahanu yapvo yo wadjibu. Yo wadjibu. Wandru warenge ze ndrongoo ame. Karimdo djiza wone zila taarifa ikao ndo ramonesani ya ukaya Elaksa Live. Elaksa Live ngwatriao mpango ndziani uka haina djumwa. Rakuda pvo saa raru za trasi, ngwadjo do dunga tilawa ya Qur'an. Eka riwaswili pvo saa 7 zaho mtsana wahe djumwa. Sha tsi leo, ndiho renda woyiho. Ngwadjo do dunga mpango, na ridjuwe ze tarehi zahe midji. Apvo ngwadjiladhimishao hena mdji wahe Sembenua, wadondjia hena djumwa. Ili udjuwa ze tarehi ze midji. Apvo ngari mparao ni ketsoka Elaksa Live wandjia mdjini. Sha yo nde munasaba, idjuka wapveha iho, ende wadjuwe ze tarehi zahe midji. Hena mfumbili, pvo saa 8 za mtsana, ngatso do dunga ompango wa malezi. Eka wa dini, eka namna malezi, tsoka yontsi, aka ngarudjuo emalezi yaho wana namna ikao ndo yaliyo. Wadjau ngwamparao ni djuka ya emwana hahe hatimizi maha ngufanya anniversaire, awe mbaba waye, awe ye koko. Elaksa Live ngwao tayari ngwadjo hipvitse e anniversaire yo en live. Haizo yariwaswiliyo hula mahala nikao, emhuu wahe daula, udjoka henda na urengwa, ha sheo na sheo lila, rimwoneseni zila hazi ikao, rimwoneseni zila hazi ikao ndo zifanyishihao, zila hazi ikao ndo zifanyishihao, rimwoneseni zila hazi ikao ndo zifanyishihao. Ngariwaswilio harumwa le behewa. Mahala nikao ye mhuu wahe daula yoka waswili. Ngaritsengelea harumwa la banderoli ndjema zandzihwa. Ngarisomao. Ile mnike banderoli yandzihwa mahala nikao ye mhuu wahe daula ngudjo waswili. Ye amani no utulivu ndo mbinga yahe maendeleo yahe yentsi. Ina mnikao ye banderoli yandzishiwa. Daula ndjia mbapvi. Daula ndjia mbapvi. Harumwa le jumba ikao, le behewa ikao ndo lifanyao zihazi zinu. Ronao zila hema ikao. Ngaronao ze place ikao zihantsiwa. Ngaronao sarinje hula dauni ikao ye mhuu wahe daula udjo kahenda na ulahikiwa. Udjo kahenda na ulahikiwa, ngaronao. Ngaridjo hamba zinu ze place zahantsiwa. Haki. Ze place zahantsiwa ili ureseve ujumbe mahususu ikao wotayarishiwa waswili mdjini hunu udjo kupatsana ne mhuu wahe daula. Ngaronao hambapvi namna ikao ndo zihazi zendeleao. Wadja uangalizi ngaronao mashababi, mashababa, wadzadze, wababa, wontsi warenge ze ndrongoo zinu. Alwashi mangatsi amba ka wazirenge ame, wazirenge ame, ili ze ndrongoo zitsifube tohoro. Ili ze ndrongoo zitsifube tohoro. Ngarindjao no lawa. Ngarindjao na hulawa. Ushinda watsike hata mba taabu. Ushinda watsike hata mba taabu usiku wa leo. Wangalizi mwambe ukaya hunu ndo mahala nikao ye mhuu wahe daula udjo kahenda na ulahikiwa. Udjo kahenda na ulahikiwa. Abdullah. Banderoli. Ngaronao banderoli. Kaitsushinda yahima. Sha ngaramba ukaya Azali ye hamba ye urenda. Ngaronao. Yo nde namna ikao ye banderoli yandzishiha, sha opepvo kotsunduruhusu nimwambe ne zandzihwa yapvo. Au mwone zandzihwa yapvo. Sasa riono, ngariwaswilio. Langi hazi ndini. Langi hazi ndini. Sa hulekeziwa, ngo hulekeziwa. Ngariwaswilio baada raonaho shiwandzani, wadjibu riwaswili, ritsafiti. Haroha. Ronao zila hazi mbali na mbali zendeleao, waho motweri, waho motweri, kalada, wadzadze watukufu. Hudja, hudja. Karitsengeleao kalada waangalizi watukufu kangu mrangalia wakati yanu. Risari wono hunu shiwandzani, mesha zinu raka za rasmisha wakati nga ndo raone wadzadze hatru. Ikao ndo walekeza ze ndrongoo zinu. La shaka fihi mwaone ukaya omdji wa Bangwa Kuni, ze ndrongoo zinu wazingara he manywasina. Ze ndrongoo zinu wazingara he manywasina, wadzadze hatru, no wanashe hatru, wazingara he manywasina, ana kwa ana usiku wa leo. Ana kwa ana usiku wa leo. Haina mndru harenge ze ndrongoo ngizo zahahe haeshe. Haina mndru hazirenge ze ndrongoo ngizo zahe haeshe. Ngarionao. Ngarionao inamna ikao nde ze ndrongoo zarengwa ame. Opisi. Opisi tsaunu. Wandru ikao warenge dhwamana yazo usiku wa leo. Hakika, ndo wandru warumisha harumwa ze restaurant nkuu nkuu usiku wa leo. Ndo warumisha harumwa ze restaurant nkuu, kao djondo mdji mtukufu wa Bangwa Kuni. Ndo wandru ikao warenge ze dhwamana usiku wa leo. Ngarionao heze swarafa zontsi. Heze swarafa zontsi. Wadzadze hatru watukufu ikao waimilia ze ndrongoo zinu. Ye ushinda warasmishe ze ndrongoo zidje ha ungo. Ze ndrongoo ziwaswili opvo mkayanu. Wao ndo warumishi wopvanu. Ngari wasilo wadjau hamonesani zila zane ikao ndo zirumishihao. Ngari wonao zila hazi ikao ndo zifanyishihao. Hasontsi wadjibu rizirambuwe. Hasontsi. Mama Mutna. Mama Mutna. Nidje. Nidje. Ah, ça va? Wangalizi. Wangalizi. Wangalizi, ngarimonesaoni zila hazi ikao. Ngariwasilio harumwa ya mahala nikao ye mhuu wahe daula, yelekezo zeza hahe, wadjadjatu watukufu zinu zinu. Wazirenge he mindru he mihono. Wazirenge he mindru he mihono hawontsi pia. Kapvatsi mlatso hata nukta. Kapvatsi mlatso hata nukta. Ntsozi ngararongoa. Asuda, karibu wade ho mdji wa Bangwa Kuni. Nasi ngasi pvanu ngasi wawana. Rawaduhu, kwatsu wana wana tita titi. Wesa wapvaya, wana kandu wahawo. Ye mwa koko, wakawo wana titi. Wesa wafaza sahara ne subaiya. Pvatsu si wasaya, ngarendo rende rantsarize, ripvaye wadjau tsena, wana sahare wadjau, hautsolindia, Azali Barakoti na shonga. Ngudjo mwafaka eka Mngu apvendze, habala heri na baraka yaridjiliye, eka riwade si mdji wa Bangwa Kuni, harina baraka, shari mbaidi, ha? Marahaba mendji, mshukuriya mdru hawo, wa Azali Barakoti na shonga, ngarifurahiye sontsi. Sikelekele. Hamu! Hamme, hamshe, hamdjomba. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wangalizi watukufu, rishiya ye makalima ya mdzadze hatru. Wakati unu, ngariwasilio owatiti, wadzadze hatru watiti, ili wonese furaha ikao ndo walo nayo pvwadjau, haukana wadzadze hatru owahuu, waonese baraka, wayilinda usiku wa leo, nanu mrengo ndo wahe mhuu wa daula, ikao waulalia tabirini hakuu, apvenge tabiri idja, ngiyore yele. Ngadjo wasili harumwa wadzadze hatru watiti, ili wonese furaha wadjau walo nayo. Mama Eli. Ngarishukuriya. Kazi. Si wanawashe waho mdji wa Bangwa Kuni, ngarishukuriyao, nasi ngasi djumo shukuriya, ridjiviwa, ho mdjo wa raisi, mdjo djaliya ho mdjo hahe unu, uke mwafaka, uke tarehi, uke djema raisi kao warandza, baye kariyenge, ngaridjiviwao yene protokoli yahahe, kwadjo udja ha salama, wakawe ha salama, waritowe ze shida rilo nazo, ho mdjini hatru hunu, no malahoni, ne davu kamili yahe Sembeni wa Lac Salé, ne Sembeni wa Djula Mlima, wontsi piya wahimi ha ushangirana humlide wa kairi, rahana ze euro zilo Dubai ne ze pound. Marahaba mengi. Ze préparation ikao ndo zifanyishiwa. Karausha namwambia ni ngwafanya udje, wondo pisi jimla ndo fanyishiwa. Ngarohao mbapvi, ili waswili ne shama. Sho, ni shahula kuhu. Nao zisa zafanyishiwa. Wadjau. Wadjau. Wadzadze kao wao. Wamono mama hangu mama Dikwani, tsoivo hari pvanu, kadjara ntsi ngo mono tsao. Sa riwaswili pvanu hunu, ili ushindari rionese zihazi, rizirenge heno nkuu, insha Allah. Ngariwaswilio ha daraja ya pvili, wala shila shama sha Twama Accueil, ikao ndo udjuka urenga. Ngarionao wadzadze watukufu, wadzadze wa mashuhuli, wadzadze wa muru wanga mwonao, wandru warenge dhwamana wahe mna djimbi wola rando handziho. Yasaka zabo dziho. Yo mdjo wahe raisi wahe daula mdjini hunu, mama hatru djwandza uronese furaha hindri. E furaha ngotso iwona. Sontsi pia rituboye ho pvanu. Sontsi pia ngaripihao, sontsi pia ngaripangwao. Sontsi pia ngaripangwao. Ndo mdji wa heri, ndo mdji wa baraka, hutsodja baraka. Ena bone na ema yontsi. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Lac Salé. Riwaswili harumwa la shama kuu, la shama kuu lambwao Twama Accueil. Ikao si ulidjuwa hakuu hakuu heze swana za ho mpiho, no mweleho, nano mrengo le tengwendo, ndale shama sha Twama Accueil, warasimisha ula mpiho wahao, ikao si hudjuwa nono. Otsu warambu wangaridjo ona mbapvi ye logo, be shwa riparo iwona, inde logo yahe le shama linu, be shwa risisi Facebook. Be shwa risisi Facebook, tsa iyo nde logo yahe Twama Accueil. Edhwamana hao, lazima waele wapihe welehe. Riwaswili raisi wahe le shama linu bwana Abdallah Hassan, salam alaikum. Wa alaikum salam. Usiku wa leo, karina hamba hudépenser, hauka inde hazi haho, kayadjo ka udépenser. Sha ngarono furaha indji, ngarono mbirilizi mwindji, ngarono djendo djindji lilio pvanu. Ye udjwandza udjeleze dje husu he shuhuli ya leo. Ye shuhuli ya leo ngamushukuru mdji wa Bangwa Kuni, madekao, wanika za ngazima, zaho shinda rirenge bwana rais waho mjumhuri yahe Komori kamili. Nashukuru za salamu ya mdji wa Bangwa Kuni, watukuza, waritukuza, kasi wana, ridjo shinda rirenge funvu, harumwa mdji na rais Bangwa Kuni, narishukuru ya juhudi zanu, juhudi za hanyu, hanyu ntsi pia, ya uka Twama Accueil Bangwa Kuni, ngwa mongoni, ngwa viriliyao, ho mdji na rais Said na Azali, na djo mdji Bangwa Kuni, ngasi dungoni mwanyu. Ngasi dungoni mwanyu, ngamwona za barzini, tsomoka ne Twama Accueil, tsi wakantsi, tsi walekezi, tsi walekeza, he namna wadjo shinda warenge client. Zile ha daraja, hata leo, Azali ngudjo Bangwa Kuni, ridja ritsahwa, rifanye accueil, rifanye le djosho, haina sala djiko rumisha wanu yapvo, e Twama Accueil, yo pvwadzima, no mdji wa Bangwa Kuni, narushukuru yapvo, pvo rarelawana, rilo pvwadzima, no mdji wa Bangwa Kuni. Marahaba mendji sha mdjo kana sikari, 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 djeleza namna tsanyu, sha, ni shukuriya, waho mdji wa Bangwa Kuni, warenda wana, eka si wana watukuza, wo mdji wa Bangwa Kuni, e beramu nge pepe yao, wana Bangwa na walile, e Bangwa eke pvwadzima, hama leo, pvo rarengwa si wana Bangwa Kuni, dje ritukuze shuhuli ya leo. E shuhuli ya leo, rirenge, ho mdji wa mihono, ngasina wo pisi, ngasina accueil. Ama mdjo kana usiku wa leo, e Twama Accueil, yo kwadjulala. Mana djera rengwa, dja adabu na hishima, izo djera rizifanyao. Wasali. Marahaba mendji wangalizi watukufu wa Lac Salé Live, rienshi melezo yahe mhuu wahe le shama linu, bwana Abdallah Hassani. Haonesa uka utukufu ikao ndo parisa, ho usiku wa leo harumwa za zahahe, zimwaswilisha ndro ukaya hale, haele hamwaliko, haele hamdhwahirisho, haele hakombe, usiku wa leo daraja imhuli ya uka wandru warambu wa ula upesi wahe, hede hata usiku wa leo harengwa, ngufanyo accueil, na ufanya zila zahahe uhusu wahe mhuu wahe daula. Apvo ngwangalizi ikao mrangaliao, inde namna ikao, ndo zihazi zendeleao, usiku wa leo. Marahaba mendji ngaritsengelea ili mwonesani zila hazi ikao ndo zifanyishihao. Ngarimwonesani zila hazi ikao ndo zifanyishihao makati yanu. Wadjau ngarionao, ngarionao ila nyama. Ngarionao zila hazi ikao ndo zifanyishihao ile nyama. Ngiho hau kamili. Ngiho hau kamili. Ntsina udjuzi. Ngariwasilio. Ngariwasilio hahe le djosho. Ngariwasilio hahe le djosho. Inde toma akwe, inde rumishiho pvanu makati yanu. Inde toma akwe, inde rumishiho pvanu makati yanu. Ihondo? Ihondo yafanya hazi? Kartsu mrantsini umonesani, ranja bwana. Kartsu mrantsini umonesani ze hazi ikao ndo zifanyishihao. Ngarionesao zila hazi ikao ndo zifanyishihao makati yanu, husu ye daraja yaho mdji wahe mhuu wa daula. Apvenge ngarange bahati yinu, rikusudia handani ye diaspora yahatru, ikao ndo waridungao makati yanu, wambie baraka na unono na afya, Mnyezi Mungu yadjeleke ngwa wanono pvahanu ikao ndo wali. Abazi? Ngarinjao ndani hunu ili wona mbapvi zila hazi ikao ndo zifanyishihao. Zila hazi ikao ndo zifanyishihao. Wasilio. Ndani ikao. Oh. Niwaswili harumwa zila hazi zahusu ye salade. Wilo la monsieur Lishu, mfanya hazi makati yanu. Lao. Nde madhwamana, ndo wa shama wahe le shama la Toma Akwe. Karonao namna ikao ndo warumishiha makati yanu. Ndo ula upisiwa hao. La salade. Ngarionao he namna ikao zo ziswana za upisi zendeleao. Apvo tsi hali yapvo wazio ndjiliziani. Zike shahula wandru waruni. Marahaba mendji, karitsina matalazuzi mendji. Sha ritsukomesa ne furaha indji, ikao mdji mtukufu wa Bangwa Kuni, wende na urenga zindrongo zinu, he mindru ne miho nane manywa sina. Nane manywa sina, wakaza manyo, watsike hata mba tabu, itsoka yontsi. Shukran. Ronao, mwanamshe watru Fatima Muhamadi nge pvanu. Ili ushindane ke zindrongo zinu hongo nkuu. Saizo, ronao ziswana. Wangalizi, ngaredjeyi harumwa zila hazi hatru mbali mbali. Ndo remercier, ndo shukuriya, ndo hombeleya dua e diaspora yahatru ikao ngwariangaliyao hakuu hakuu, wadjau ngwarisaidiyao hakuu hakuu. Apvo nge apvo ndo wapveshela marahaba mendji na ukusudiye mwanama Abdillahi Agwa Fils. Rimbushire bahati ndjema na wakati mwema, haukaya katsulala katsusihwa ili Elakse Live ihe dju. Apvo nge ngarimbushiriyao wakati mwema, na bahati ndjema, na hazi ndjema, na unono mwema pvahanu ikao ndo yaliyo, ya wananya wakene buswara yaloniyo, ili ushinda yakusudiye Elakse Live ihe dju. Haizo, ndo ubushira wamanga wahatru hawontsi piya, ike ngwa wanono, ike ngasi pvadzima ndasi nao, ze juhudi zinu wazirambuwe ili wasaidiye Elakse Live, washinde wapvwe ngayo hakuu, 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 hama nde, he namna ikao ndo waliyo makati yanu. Ngasi hula shiwandzani, toujours, ngarimwonesao ne ze hazi ikao ndo, he namna ikao ndo zendeleao. Ngasi hula shiwandzani, ngarimwonesao ne ikao ze hazi ngazendeleao. Karitsumba nafasi, ili mwonesao ukaya, wakazi wa Bangwa Kuni kwadjalala, wala kwadjakantsi wapvatse mihono, sha ngwao djumwa ulekeza namna ikao emhuu wahe daula ngudjo hisi hama wadjau nge Beit Salam. Wandzo walekeze namna ikao wadjo waye ngudjo hisi uka hama nge Beit Salam. Haizo, ile namna ikao Bangwa Kuni usiku wa leo, warengao ze ndrongo zinu, waombao Mungu ziwaswililwe. Waombao Mungu ziwaswililwe, Mwenyezi Mungu nde ufamize ikao nde udjuwa, sha Bangwa Kuni ngwaombao Mungu ze ndrongo zinu ziwaswililwe. Wandru wa restaurant, usha waswili pvanu. Wandru wa Bangwa Kuni ikao, worumisha harumwa ze restaurant nkuu, wo pvanu. Haizo, wesa wariwaswili. Waonese zila hazi zahao ili watsike pengwa. Shukran, wangalizi. Ngamdjo ulaha namna hindru mtiti. Ili ridjo redjelana baada djumwa au mdjo wahe raisi, ridje riwone wadhwi hata yadjende zahe. Hata yadjende zahe. Ngasi harumwa le behewa, au rambe ngasi harumwa le daho la Hashim Frère, mahala nikao ndo ratamani rilahiki ye mhuu wahe daula. Mahala nikao ritamani rilahiki ye mhuu wahe daula, ye sirikali jimla ngwao hunu. Ngwao ka sécurité pia wawaswili. Kumwesa msidwa djumo ka sécurité, au rambe nde hifadhwi, isa iwaswili, haudja wafanye mkundu. Ho hazi yahao, sha ngwa amini ukaya omdji wa Bangwa Kuni, tsi mdji kao ngapvo itisho, au ngapvo harara, sha nde hazi iyo yahao, ili koshinda warumishihe, waone ukaya nde hazi yahao, sha orohoni hao waamini ya ukaya Bangwa Kuni, tsi miongoni mwa midji kao yo henda na upeu, au yo henda na utia zisodi harumwa e raisi wahe daula, sha pia waunganya ana kwa ana. Haizo, mwesa nuka zila hazi kao nde zifanyishihao. Zila hazi kao nde zifanyishihao siku ya leo. Yes. Kabla usili mbapvi wala nduka ngwafanya ze hazi makati yanu, harumwa le behewa linu, ili rihundre melezo zaidi, epva ngwafanyao, parce que si rionao, parce que ngwafanyao dje pvanu. Ye inu namna hini. Apvo ngadjo karibisa mwananyasi Karim, ili rimsuali. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ukandza ridjuwe le dzina lahaho? Mkoro Karim Said, mdjini Bangwa Kuni. Naam. Ngarionao behewa tsani lazingizwa hunu, erikandza rioneswa e daraja halo namna hini, e faida halo. Behewa linu ikao ngamlionao hanu ntsi pia lindele behewa, e maparticulier, wadjo duwana raisi, wadjo lilia. Halafu pvanu pvaulia, e shangu na hazo kalma bila tabu hizo, namna uzionao. Ada pvaha ina mdru yarenge hiri ya kenso na djo djiliwa ya lemba ni. Hiri djime ni djenge wana kanya na mtu kana kenso bila kenso. Ya tekeleze e haja. Kema na elio. Apvo mhuu wahe daula kanako kantsi pvanu sha nde maparticulier au? Alo. Nde maparticulier ndo kantsi pvanu. Hani particulier, ya ndo na raisi ndo kantsi pvanu. E madirecteur ngo mbali, e maministre mbali, e raisi mbali, na e notabilité. Marahaba mendji wangalizi, risa rirambua, rielewe muhimu wahe mna nyumba woyi, e maparticulier, wadjo udja wakentsi pvanu, ze meza tsa zinu, ze meza tsa zinu, shaula ngedjo waho pia, kalada, mrende yarenge, au yetwama akwe, wadjo enda na urenga, e hazi. Lakini mimi bado. Wewe wenda hunu. Wazali, wazali kutoka. Ha? Ahula, kula hazi. Ngaritsengeleo mbapvi, ronao mazababi tsa wao, hawaswili harumwa zila hazi, hawaswili harumwa zila hazi, wadjau, zilozika lidjapvwa nafasi, hata watru watiti, zindrongo zinu wazirenge he midru ne mihono, ili ushinda ze ndrongo zinu ziwaswili opvo mkayano. Ili ze ndrongo zinu ziwaswili opvo mkayano. E mazababi, ezi hazi pvanda mwana wazifanyao. Ane mwana ma Maître Shamsuddin, usiku wa leo, bese mafura yatriya, ritili 80, ili ze ndrongo zinu, watsike hata retard. Heze juhudi kaundo yazirenga usiku wa leo. Apvo nge katsu hima, katsu kantsi, no ze ndrongo za usiku wa leo zirahare heno nkuu. Rimonao, mwanama Shamsuddin, evola usiku wa leo ketsu vumwa, hawetsu hano siya, ili watsipuze hata shingo. Ili watsipuze hata shingo, marahaba mendji. Ngaronao mwanama Abdurrahman. Abdurrahman, hahisa hawaswili wadjau. Yamwa mifurahani haku, haku. Tsotsambaza. Marahaba. Mwanama Abdurrahman, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Udjwandza unifurahishe dje, wo mdji wahe mhuu daula usiku wa leo mdjini hunu, udjwandza unifurahishe dje, ufurahishe warangaleo namnadje? Wo handani marahaba mwana mawemba, ukaya ze juhudi zaho, walo pvondze na sirlo ndani ngaridjuwao. Wezo kaya rizirenge ame, wo mdji wahe raisi wahe daula mheshimiwa Azali Assoumani harumwa mdji mtukufu wa Bangwa Kuni, ili ridje rimwonese o mdji, apvo nge wotsiwona, rangu djana ngasi hunu karidjalala, ili hotsodjitayarisha, ili ye hidja yadjadjibiwa, hata ridja kahwendza, wasina tamba problème tsoka yontsi. Shukran. Marahaba. Bari bani sango ndzani ngudjo ndo radjitayarisha. Shukran. Apvo nge apvo ngamwishiya, si watrangazadji wadja, ngaridjitayarisha, ili ulekeza ze mwe zinu, amen. Wangalizi watukufu wa Helix Live, nasi pvanu shindoni kalaada ngari lahikiyo ye mhuu wahe daula. Kula wakati usa ngudona uraholo, wadzadze ngamwonao, wadzadze wahatru wapvae shingazidja shakihao, kalaada, haurenga adjeni. Shukran. Ngamwishiyao. Inshallah. Inshallah, inshallah. Udjorilekezeza wo mdji unu. Heka rama Mngu na mtrume ne para yinu, rikena para ndjema kambwaho. Inshallah, shukran. Ngariwaswiliyo harumwa la jeshi ikao lirasmishiwa ni mdji mtukufu wa Bangwa Kuni, ili udja warenge emhuu wahe daula, ili waona he namna ikao ndo wapangishiha. Wanu ndo wanazidjana watiti wa maha 10 waswili maha 18, warenga ze dhwamana ha ulahiki emhuu wahe daula usiku wa leo, ngariwaonao, he kiasi riwaona wao, wadjipanga ha undro, ili udja watukuze ye mhuu wahe daula usiku wa leo. Warivaliya mavazi meu, nana mavazi madu pvontsi pvo randzo rambe siri ndzidu na shati djeu. Ngariono kaidi wahao, sha katsandza rimwone uso, ngarimwone tsuwo komanda. Nde mndru ikao uli ko baele jeshi linu usiku wa leo. Sawa, wao ngariwaonao, wangalizi watukufu wa Helix Live. Wandru watoto ikao warasmisha usiku wa leo, ili udjo lahiki ye mhuu wahe e daula, nana e protokoli yahahe yontsi pia. Ngariwaonao, kofia ndjeu na kofia zamani ya mndru tsutsu, pvo ritsandza rambe veri, wareme ze gradi za Komori zahao. Edo wanaume basi, la shaka fi wanawashe warenge funvu wadjau. Ngariono wanawashe watiti wa maha 10, waswili maha 15. Enamna ikao ndo warenga ze ndrongoo zinu, he manywasi na wadjau. Haukaya wapvaa zila hijabu zahao, na ze nyikayi zahao, ngamwaonao. Sasa, ili ushinda walahiki ha undro ye mhuu wahe e daula. Wo mdji hahe, ho mdjini hunu, riwaombeleyao wana wanu wakena mo, wadje waone wo mradi wahe mhuu wahe daula eka Mngu yapvendze, o wana hao no wadjuhu wahao wanu, wadje waone eka Mngu yapvendze we mhuu wahe daula yadjo uriro ndandro, insha Allah. Wakati unu ngaridjo waswili pvala place, ili mwonesa inamna ikao nde e protocole iyo, idjo kaurenga ye mhuu wahe e daula. Ndo angalia le shati la komanda, la ziwa gendarmerie. Eba gendarmerie, gendarme udji. Wadjau. Wadjau. Ngarionao ye protocole. Ngarionao ye protocole. Enamna ikao ndo yadjipanga usiku wa leo. Kwezi, salamu alaikum. Ngarionao usiku wa leo, beshwa leo djumwa si upvaa ze djuba zinu, ze djuha zinu ndo djumwani. Sha usiku wa leo ngamwono ngauna badge. Yo usiku wa leo ngona fasiri hindri? Usiku wa leo una tafsiri ukaya, hama leo hamba leo djumwa, mal asaf, leo ngasina idi, au kaya ngasina mhuu wahe daula, ngasole djumwa Bangwa Kuni, epvenge yapvo heni zofanya. Rimwonese ka hundru hao, ye mndru ndasi, ende zo mana hentsi inu. Heni ndrongoo pia ndzo rifanye usiku wa leo, ibadilishe uka leo djumwa. Epvenge ngono, wanadamu wontsi pia ili wadjimobilize, hamme hamshe, ili ritukuze e mhuu wahe daula pvwadju wa mdji wa Bangwa Kuni. Shukran. Yeo mtukuzo unu mshindi mbiri ze kote zontsi pia za wanadamu au nda nyi wazee bahi? Ze janibu pia, randzo wana razaya, ndo ushababi, wanaume, ushababi wanawashe, o wandru washe, o wadzadze, o wabayi, ba hata wabayi ngwao pvanu. Wadjimobilize wadje pvanu ili haulaiki ye muhuu wahe daula. Shukran, marahaba mendji. Marahaba. Rishiye makalima yahe e notabilité ya Bangwakuuni wadjao nde protocole ilo ka urenga ye muhuu wahe daula. Hawonesa ze swarafa ikao ndo wazifanya ne ze plan wazipvitsa ili ushinde muhuu wahe daula yatsiwe mihononi, sha yarengwa hendo nkuu. Ngaronao e protocole yahatru, Monsieur Azim Matina, salam alaikum. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku wa leo djumwa, ngarihiso ka leo djumwa mndru vankati na kwesha ngamwono badji tsayo. E usiku unu ngona tafsiri ndo usoni mwaho. Anu ngamdjo kaya e rais wahe jamhuri, Colonel Azali Assoumani, harenge ahadi usoni mwa Wabangwa ne le bavu kaya usiku wa leo yinu, handza yadje risharikiane pvwadzima, riswali pvwadzima, rionane, rimuone, yarione. Apvenge inde shari hantsi pvanu leo, Wabangwa ne bavu wadjimobilize, wandru wake pvanu ili haudiliya e rais wahe daula, hahisa pvanu rizambao haroha ngondziani ngudjo. Yapvo sisi ra wazade, ra watoto wa madrasa, e makadre, mashababi, wontsi pia, ngasi pvanu rimobilizea ili ridje rilahiki ye mfaume wahe daula ne sirikali yahahe. Donc, zo nde shatsongeza leo, ngamdjo kaya izo tsi ndrongoo za kikawaida, sha holiho e rais wahe daula hatamani ya ukaya ngwandzo yaswali djumwa ndaye no mdji wa Bangwakuuni, ili ya wandru waonane ndo ndo ndo. Donc, pvatsu riwono au la ukaya wandru wamobilize wandru ili rishinde rimrenge ha undro, kwatsi djukamba tabu itsoka yontsi. Shukran Matinali, hunesa ukaya le bavu lisali wasuli pvanu pia. Ndile bavu la Sembenua, la Kisala, au nde bavu la Mitsamihuli jimla? E bavu ya Mitsamihuli ngwao pvanu, haswa nde Sembenua, ye wakala wahe le bavu nge pvanu, wananyasi wahe ma midji mirwadji, pvwani, ngwao pvanu, makadre, donc, apvenge yapvo, ngamdjo hamba, ngasi pvanu sontsi, ili rishangiriye ye muhuu wahe daula. Shukran, marahaba mendji. Wangalizi, rishiya e talafu, nane tarajam yahe makalima mwananyasi Azi wahe le tasi, msoza na be Matinali, e namna ikao ndo yarionesa, e namna ikao ndo yadjipanga ili udja yarengeze ndrongoo zinu. Ngaraswilo e mwananyasi ikao hareme costume yahahe ndzidu, tam anu kange na rôle pvanu yema pvanu, djwandza ridjuwe namna yema pvanu ne hazi yadjuka ukani. Assalamu alaikum. Arikandza ridjuwe kwezi mwanama, e namna ikao ndo wahima yapvo, ne hazi ikao ndo pvanda mwana wa kwani. Haizo wangalizi, e hazi yahatru ngarendeleao leo. Ndo bakisha harumwa dakika ntsashi yapvo lindiye mtukufu, muhuu wahe daula, hawaswili harumwa mdji mtukufu wa Bangwakuuni. Apvenge yapvo namke pvadzima nanyi, namke pvadzima nasi, ili udjoka pvadzima, ili udunga omlahikio wahe muhuu wahe daula. Shukran. Mwanesa nuka ngasi pvanu Shindoni. Ngasi pvanu Shindoni, pvanu ikao ndo ridjihundrao. Pvanu ikao obinadamu ngotsanganyao zila fwaliki zahao. Ngotsanganyao zila fwaliki ne ze programme zahao. Lushinda wake ha undro, ha urenga e muhuu wahe e daula. Ha mrengo mwema, rimwombelee mdjo mwema, nana mroho mwema ho mdjini hunu, ili ze ndrongoo zike rasmi, insha Allah. Nao, wadzadze hatru, wasa wandisa waswili. Wadzadze hatru, wasa wandisa waswili, pvanu place. Sawa, monsieur le maire. Monsieur le maire, hasa hawaswili. Monsieur le maire, hasa hawaswili. Ye maire wahe Sembenua Lac Salé hasa hawaswili. Yapvo ngarimbushire. Sari wono ye maire wahe Sembenua Lac Salé hasa hawaswili. Yapvo zinu ngizo karibu na maudu. Ngamdjo mwonesani ha mara ya pvili zila banderole ikao. La banderole ikao zafanyishiha. Tsi hali yapvo ye mhuu wahe daula. Tsi hali yapvo ye mhuu wahe daula. Very waswili. Tsi hali yapvo ye mhuu wahe daula. Esa watangaza shikasi yapvo. Kazitsi. Ngasi pvanu shindoni, ngamwonao, ngaronao e tartibu ifanyishihao ili ushinda ye mhuu wahe daula yalahikiwa heno nkuu. Ili ye mhuu wahe daula yalahikiwa heno nkuu. Apvo la shaka fihi ze plan zontsi pia zifanyishihe. Ze plan zontsi pia zifanyishihe. Takriban ye mhuu wahe daula harumwa dakika zitsiyo ntsashi ngudjo waswili pvanu. Harumwa dakika zitsiyo ntsashi ngudjo waswili. Harumwa dakika zitsiyo ntsashi ngudjo waswili. Omumi. Nge mwana. Ida. Tunafilme wao. Angalia humu. Tunamwambia. Drama. Mwonesao ni namna ikao ndo wanazidjana, ra waume ra washe, wadjipanga udjo lahiki ye mhuu wahe daula. Mwonesani, ngari mwonesao ni tsena. Wanazidjana, wanaume na wanawashe, wadjipanga udjo lahiki ye mhuu wahe daula usiku wa leo. Wadjau wadjo na mwonesani, namna ikao ni notabilité ya hima, wadjo lahiki wadjau ye mhuu wahe daula. Wadjau, baada raona wanawashe watiti ngaridjo na wadzadze hatru, ikao warapva ze ndrongoo zinu hau ripvala Shingazidja. Ngariwaonao, ngariwaonao tsa wao. Tsa wanu, wadzadze hatru watukufu, ikao warenge ze ndrongoo zinu, izo zahao haku haku. Zahao haku haku. Ngaridjo waswili rimwoneseni e notabilité, namna ikao ndo yadjipanga, au djo lahiki wadjau ye mhuu wahe daula. Rimwonesao. Notabilité. Notabilité nana ye macadre. Ah, wabda. Na président. Oui. Ah, iwaswili. Ouais, mais ça, le maire ni mfilme, katsukiro hima. Anasema pvanu ya. Wala protocole ketsu hapvo hari, ili ushinda warenge ze ndrongoo zinu zirahare haunu, e protocole yahatru. Wadjao, monsieur le maire. Hahimiye ne rais wahe mawakala. Vice-président wahe djumba la mawakala. Shukran. Wangalizi watukufu, mrangaliao e mhuu wahe daula. E mhuu wahe daula ngamwamini ukaya C'est bon, Abdallah. Allez, la situation est sous contrôle. Wonao ya alama gendarmerie. Tsi hali yapvo mhuu wahe daula udjirwasu. Tsi hali yapvo mhuu wahe daula. Makini, nyondo mrangalio makati yanu. Karitsumba nafasi ili rimwoneseni e protocole ikao yelekezao ze ndrongoo zinu pvwadzima nanyi. Fundi watru. Kawo harenge dhwamana ho wanazidjana wana wontsi. Hawatria roho. Wadzadze hatru watukufu, ngamwona wena mnikao ndo wadjipanga usiku wa leo. Hawonesa ye haiba ne sharmo yaheze ndrongoo za usiku wa leo inu. Karitsu zo sifiwa pvo riwonao. Wangalizi, ngaritsengelea ukaribu, ili mwonesani omdji wahe emhuu wahe edaula. Haizo tsi hali yapvo. Bila mwika udo pepe yawe makati. Dapva. Dimoni daho. Ayi, yo, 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 apvo nakantsi djana harumwa gari, yo tsi mkunyari wa pasi. Ayi, nyongo ha normal. Ok. Na udjo humba ni dingo, la shaka fihi. Rikesi nanyi. Pvanu ngasi pvanu Shindoni ngaronao. Lazima rikesi nanyi, hivone namna kazi na ndo zendeleao. Hata wakati mwa daula djuru waswili. Télécharger majlisi yale. Ngasina 11h09. Sangaruma we. Bongo kare. Enda himehu. Non, non, mais bon. Takrib. Sasa. Majorité ya banu bana. Ni wale walioze kamera za Holanda. Salama na ortesi, no, tsukuja. Rimande makara wotra, Takrib sebo, shanu sebo, na jimu sebo. Sa inu nweri huwa lo manga, na. Wangalizi, karitsumba nafasi kwa ridazi sha ngarimonesa oni, ena mneka ondo hawa iliyo, la shaka fihi. Wake mna uhare pvanu dje hutsodaza, ndjadaza, ndjadaza, sha rimwesa ngasi pvo Shindoni, muda utso hale yapvo, imuwahe daula ngudjo waswili. Hauka hesangi harumwa ezone hatru makati yanu, she baki hwaswili harumwa omdji mtukufu. She sangi harumwa ezone, sangi harumwa ezone. Haizo wangalizi na mdji makinishi. Ba heni mbano kwe djuzu ho mdjini hunu la shaka fihi rimonese niyo. Rimonese niyo, inshallah. Wangalizi, hafali kupanda juu, ngaronao mna mwendje wa rouge, yo alama yoka imuwahe daula. Yo alama he uka imuwahe daula, sa nguwaswili. Ufahi, ezo pvire bara isi. Marahaba. Yo alama ya ukaya, imuwahe daula nge karibu. Wangalizi watukufu, ndiho ngariwonao, ni mpayi. Mahala nikao. Ye raisi wahe daula ya Komori Azali Assoumani ngudjo yaswali ye djumwa hunu, baada ya tamani yadje yaswali djumwa ndayi no wakazi harumwa omdji wa Bangwankuni. Iyo nde mana ikao ngamonao ye sireni ikao itrende hau upveya ye ndziya, idungwa ne sireni ikao yo uka harumwa gari la président. Apvenge ula wananizo ngamonao waisa waswili harumwa ye place kawaida ikao wa réservé wa ili wadje wasihe pvontsi. Apvenge ula wananizo hama nde namna ikao nga uzihisiyo. Wangalizi watukufu wa Hilux Live, ngarihisiyo ya ukaya mhuu wahe daula. Esa nguwaswili hunu mdjini Bangwankuni, mahala nikao haka ulindiwa, ngulindiwa, rangu ndo siku ya leo. Yala magari ikao, yo hindri na uraha tsainzi, na honesa djirma yahayo, wesa waswili. Waswili. Na waswili. Nao haku, omdji mtukufu wa Bangwankuni. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. Raisi watru wahe Komori. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. يا ربنا، يا ربنا. Mwenyezi Rahmani Rahim. يا ربنا، يا ربنا. Mwenyezi Rahmani Rahim. Umbe maqam ya Rabbana, raisi wahatru yadumu dawam. Umbe maqam ya Rabbana, raisi wahatru yadumu dawam. Yalele masiwa yahe piya, hama haba na wema waniya. Yalele masiwa yahe piya, hama haba na wema waniya. Haukaya mwendo watwaniya, nyendo raisi walitrendeya. Haukaya mwendo watwaniya, nyendo raisi walitrendeya. Monsieur le maire Ndunge. Ah, bismillah.